Ka lhacha teni chunga ka koi thilbol theina loupi tah hi keiman sulang nai pong kating. Ajeh chu melmapan suhlhuh ding le suhmang ding agu jing e. Aman na lou dingin vantil hattah keiman koi nang kating. Anikho jong hung lhung tei ding ahi. Hiche thil loupi tah chu suhmang tei ding hi melmapa kigotna. Melmapan hiche thil loupi tah hi suhmang ding atohgon thupi pen ahin. Hijeh chun vantil hattah Michael vantil in Satan angsunga kona Mosi long achudoh banga vantil hattah Michael keiman kasuhtup ma. Hiche thil loupi tah chu katohgon asuhbulhitna anikho jong hung lhung tei ding ahi. Ajeh chu hiche vantil thahat tah Michael sutup louvin keiman amani chunga koi pong kate. Ajeh chu hiche thil loupi tah hi amani a kona melmapan guhdoh thei dingin akilang thei nalaiyin. Hijeh chun ima alo thei louna dinga keiman vantil hattah Michael suhtupsa kakoi ding ahi. Ajeh chu hiche thaneina hi Satan jouse lenggam suhbei theina tha keiman kakoi got ahi. Hichu melmapan akihet jeh in amani a kona suhmang ding le chudoh ding akigo jingin, hinla keiman phal pong kating. Ama sanga hat jo Michael vantil asutup ding le agongtup dinga keiman kasuhtup soh kei ding ahi. Kasuhtup ma kakoisa ahitai. Ajeh chu hiche thaneina hi tu khanga ding le keiman kahin vil kanam nahinau le kalhacha teni amani a kona kahin vil theinau. Hiche muna chu, hiche muna kona chu keiman hiche thahatna chu hiche lai muna chu kakoi lou le hoilai a ba kakoi ding hitam? Ajeh chu vannoi mun tina hitobang keima vilna jong aum khapon, um jong um pon tin. Ajeh chu hiche kavilna mun mama chu keiman kathahatna le kathilbol theina hatpen chu kakoi ding ahi. Nangho kipah uvin.